ta ser más ta bai di akordu ku perguntas. Bu pode fala di sirvisus ki bu ta Sim. fase? Yeah. Sirvisu ki N ta of... yeah. Sirvisu ki N ta faze é N ta Yeah. oferese serenidadi, N ta oferese splikason, N ta oferese prizensa umana, pamodi óras ki nos é imigranti, nu ta ben na un novu país i maioria di vezis nu ta infrenta nos difikuldadi sozinhu. Nton, pa pesoas ka infrenta kes difikuldadi la sozinha, N abri Serenidadi Soluson, na undi nu ta nu ten diferenti tipus di servisus. Ya, bu kre fala sobri kes tipu di servisu ku ta fase? Acho que. Alô? N ta obiu Alô, nhos direitinho. ata Ya, N ta obiu Ah, direitinho. ok. Pamodi na imajen ata tranka, mutu stranhu. Ya, deve ser a internet. N ka sa ta vê se É posição pa nu onde que bu envia sta enerjia também. pozitiva la. Ya, nu manda energias positivas. E pá, é mutu stranhu. Ya. Ya, é pa Ok, N manda ka ten enerjia também. pozitiva sin. Nton, N ta Exato. oferese un akonpanhamentu ki é konpletu pa imigrantis na Fransa, na undi nu ten diferentis tipus di servisu. Primeramenti, é un akonpanhamentu administrativu, tudu ki ten a ver ku papeladas, ki seja pa CAF, France Travail, prefecture, impostu. Objetivu é pa pesoas konprende ses diveris. Óras ki es konprende ses diveris, es ta xinti más avontadi pa es buska ses direitu. Nton, nu ta faze un trabadju di isklarisamentu na diferenti asuntu. U ki nu ta faze tanbê é tudu ki é priparason pa inzami i runions. N ta pensa, pur izénplu, na intrivista, pamodi asvês nu ta tene palavra na ponta língua, ta tora déntu bóka, mas nu ka ta konsigi tra, nu ka ta Ta konsigi da un fala. branku. Un branku ta pasa-u. Voilà. Ami Nton, ta pa kontise ivita txeu. kel-la, nu, nu ta faze un priparason pa inzami, pa intrivista, un trenu pa pesoas ba na intrivista ku kel konfiansa, ku kel autostima i, sobritudu, ku respostas i pa e fika más priparadu pa e risponde kes pergunta. Ok. E Interessante. ami é formada na área di turismu i viajen i tambi na management. Nton, nos imigranti nu ta viaja manenti pa nos téra. I às vezes, por exemplo, ta ten problemas ku voo, ta ten atrazu, ta ten kanselamentus, ta ten perda di bagajen. I tudu kel-la nu pode riklama. Nu pode riklama i resebe un adimizason. Nu ta faze kel-la na undi ki nu ta faze rizerva, organizason, reembolsus, apoiu ku prublémas ku konpainhas, né? I u ki nu ta faze ki a ta pididu txeu nes mumentu é akonpanhamentu linguístiku di forma personalizada, ou seja, fransês na vida real. Fransês ki bu ta utiliza tudu dia, ki seja na oral u pur u iskrita. I pur fin, pamodi nu ten N N sirvisus, nu ta faze tudu ki ten a ver ku apoiu imusional, orientason, ou seja, iskuta, konsedju, suporti, pa pesoas vive ku más klareza i serenidadi na ses vida kotidianu. Uau, kel-la tudu N ka sabia nau, gosi ki N ata obi. Pur isu ki N ata Realmenti. fla. Sin, izatamenti, é ka so prinxi papel, nos nu ta nu ta oferese serenidadi, nu ta oferese splikason, nu ta oferese akonpanhamentu i sobritudu kel prizensa umanu ba ta odja. Yeah. Uh, o ku ta fla nhos, nhos é más ki un? Bu ten más pessoas ta trabalha ku bo ou, ou como? Por enquanto N sta sozinha, mas o ambison di empresa é di Expande. N ka gosta di fla sozinha pamodi N ta akredita ki nos ancestrais sta li ku nos. N prende ku txeu algen, nton é ka so mi, dentu mi sta txeu algen. I kada dia nu ta prende, kada dia nu ta partilha. I nu sta na kolabora, inda nu ka sina papel, mas N ta akredita ki é ka so mi. Oh, ok. Ya, dja fika ben interessada pamodi realmente bu ta faze várias coisas e mais do que aquilo que N sa ta pensaba. E por isso que é bom às vezes faze Não, kes é ka live só li pa preenche entender. papel, não. É ka só Não, é preenche. por É isso. acompanhamento. O que Yeah, N ta por isso fla que sempre é. Nu ka ta da pexi, N ka ta da pexi. N ta N ta akonpanha argen, N ta partilha konhisimentu, N ta mostra argen modi ki e ta faze, pamodi na komunidadi e txeu fladu fla, mas na undi ku obi kela? Na undi ki sta skritu? Modi ki N ta faze? N ta pega pesoas na mo, nu ta splika, N ta splika pa es intendi ki más tardi es ta faze es mesmu, o enton pa es ba splika ses fidju, ses família, o seja, pa es da menus topada, pamodi mi na pasadu N da txeu. Si N tinha un algen ki pegaba mi na mô, ki mostraba mi, oji N ganhaba txeu ténpu, né? N ta ganhaba txeu ténpu. Mas nada é ka pur akazu. Tudu ku serenidadi. É interesanti. Sta un algen ki tanbê dexa li un dipoimentu tanbê ki ten tudu a ver ku kuza ki bu fala gósi li, José Monteiro. El fla, Es kuza é muitu inpurtanti, prinsipalmenti nhos orienta pesoas na kuzas ki otus ka ta fla-nu. Mi, pur izénplu, oji N ten txeu pa N orienta imigrantis ki ben legaliza li na Stadus Unidus, ku fatus inpurtantis ki mi N ka fladu. Ya, ben. Odja, interesanti, interesanti, izatamenti. E José, nu ta mante en kontatu, pamodi dja N odja ki nu ta partilha mesmu valor. E sin, é super inpurtanti pamodi ten txeu informason ki si mi kuandu N binha Fransa, N dadu, dja N ganhaba ténpu, dja N ganhaba dinheru i N ta viviba ku ménus stress. Exatamente, yeah. Ta djuda txeu. José, quem sabe também podem fazer aquele mesmo trabalho que que Serenidade e Lisete também tá fazendo, né? Lá na Estados Unidos. É um trabalho mesmo é bonito. Ok. Pessoal, nhos bata por pergunta, nhos bata por também se nhos têm também alguma experiência que também nhos ka passa muito direito, ou se nhos têm experiência que nhos passa direito, que também nhos ta gostava de pôr ali, ou talvez se nhos têm mais sugestão para Elisete também pôr dentro daquele grande caixa que dja tene lá assim dá, dja tene txeu, txeu. N ka sabe se bu ten algo onde que ta descreve tudo coisa que bu ta faze ou N tene sim, N tene sim. N tene sim, mas por enquanto, nós é serenidade, nu ta bai pouco a pouco, passo a passo. Nu ta começa ku kela pamodi kela N ta acredita ma é base horas ki nu ben França, ki nu ka tene alguém pa acompanha-nu, ki ka, pamodi tudo alguém tene se afer pa faze. Nton, óras ki nu ten un sirvisu asin, e N ta akredita ki é midjór pesoas ta xinti ménus só. Yeah. Na ki momentu ki. Evita di faze txeu erus. Exato. I perde ténpu. Yeah, e às vezes até de ser enganados, pamodi ami ali também N ta obia histórias de pessoas que ta ba ajudaba outras pessoas e trata documentos, trata outras coisas e papel, papéis e outras coisas e às vezes próprio amigos e família que tava com as pessoas te enganava eles na certas coisas, pamodi ka sabe língua, de não ta obia histórias de kela. Gosi nka sabe, nka ta muito coisa, mas não ta obia histórias de kela. Infelizmente, às vezes, nos próprios gentes, às vezes é que é tão manso, mas pronto. Tão humilde. Yeah. Mas talvez Não, quando tem uma empresa, um alguém, uma empresa, assim, talvez já e serviço pago e tudo, já talvez é outra coisa. Nem que sempre serviço pago, tem tipo pessoas que, para mim também tá fazendo esse tipo de trabalho lá, que tá cobrando alguém, e nunca nunca faço, não foi que eu troco ninguém e me sentia bem feliz de fazer aquilo lá. Yeah, minha coração ficava alegre, mas pronto. Então partilha, está totalmente de acordo com o Bo. Pamodi ami tudo que ele está fazendo totalmente gratuito, mas não fica tá passa txeu tempo. E ta xinti gratidon, ta xinti alegria horas ki pessoas flan, Lisete, dja N konsigi, e dinheru dja entra na konta, kafi dja dan X, Yeah, dja N fica resebe contente. nha bilheti, N ta fika txeu kontenti. E é verdadi, bu toka na un asuntu inpurtanti, pessoas ta ser enganadu. Pamodi ki es ta ser enganadu? Talvez pamodi es ka ten konhisimentu. Es ka fladu izatamenti na undi ki es E ta atxa língua. tal, tal, pois, tal informason. E si mi fla-u, si mi ami fla-u algu, N ta fla-u, odja, bu ta bai li, bu ta atxa. Pur izénplu, na Fransa ten un kódigu na undi ta sta rejistradu tudu direitus, tudu direitus nau, tudu régras di, di stranjerus na Fransa. E kel Ok. kódigu é un grandi livru ki txoma CCDA. Ok. Óras ki N da un algen informason, N ta fla, Odja, sta skrebedu li, branku sobri pretu. É Yeah. ka sô fladu fla, ya. Yeah, kel-la é interesanti pamodi dja nu kustuma resebe mensajens di pesoas na pájina undi ki es ta kexa ma patrons ka ta paga-s, né, prinsipalmenti pesoas ki ka ten dukumentu. I es ta fika ku medu di ba denunsia, es ka ta sabe undi ki es ta bai. I então é ki txeu na kumentárius ten txeu pesoas ki ta fla nau, ma ten, ma ten lei tanbê ki ta proteje kes pesoas lá, né? É un Exato, kuza ki exato. realmenti txeu argen ka ten kel noson lá. Bu, bu, bu ten algun konhisimentu di kel-la? Bu kre fala un bokadinhu? Sim. Talvez seja Sim, interesanti. pode, N ten konhisimentu, sim. E Yeah. antis di más, e imigrantis, si nhos ten dukumentu ô nhos ka ten dukumentu, anhos é un ser umanu. Nton, ser umanu merese rispeito. Pa nhos faze, pa nhos konsigi u ki nhos kre, nhos ten ki ta intende kai ki é nhos diver, primeramenti, kai ki é nhos diver pa nhos pode txiga na nhos direitu. Si Yeah. abo bu sta em dia, bu tene dukumentu, si abo bu tene kontratu di trabadju, bu sina un akordu ku bu patron, bu tene kel bulitin di saláriu, Bu sta protejidu. Sô di bu tene kel kontratu i ki bu tene dukumentu, bu sta bu sta protejidu. Nton ka bu ten medu. Si algen ten un prubulema ku si patron i ki es sabe ki es sta na si direitu, ô seja, ki a ta kunpri si diver, ki a ta faze kuzas kuretamenti. Na Fransa, izisti un un tribunal ki ta fladu, dja skese nomi izatu, ma é les prud'hommes. É na Les Prud'hommes ki el ta bai, ki mi própi N pode djuda-l pripara tudu dosiê, tudu ilimentus nisisáriu i, sobritudu, tudu próvas pa el pode prova ma patron ka sa ta faze kuza dretu. Nton, pa es ka xinti medu. Nos, si nu, nos nu ben pa nu vive un dia midjór di ki otu. Nton, si nu fika ku kel frustrason, si nu fika blokiadu ku nos prubléma, Manhan nu ta fika talvês ku kel raiva, i kel raiva nu pode poi na nos mininu ô na otu algen. Nton é ka kel-la ki nu krê. Nos nu krê serenidadi na nos vida. Exato. Oh, yeah, tudo a ver ku kel titulu Serenidade ki bu da na bu na bu empresa. E hasta ali Obrigada. un menina ki desculpa, nka pa N fla nomi, pa N ka fla menina às vezes é ka dretu. Ten un di ki mui kel pergunta, algen ki pergunta pamodi ki bu da nomi di bu empresa Serenidade Soluson. Oh, N ka sa ta atxa si pergunta, mas talvez bu pode ba ta, ta responde. Ok. Excelente pergunta e obrigado pa es pergunta li. E Ah, sta li, Serenidade Miss Soluson. Helena Bernardo. E boa noite, Miss Helena. E Serenidadi soluson pamodi N staba nun situason na undi N ata studaba, na undi N ata trabadjaba i komu dja N tinha kel kel konhisimentu, nton pesoas ta txomaba mi txeu, Lizeti, djuda-m ku kel-li, Lizeti, modi ki N ta faze, Leza N pode ben. Tudu kes prubléma la N fla, bon, modi ki N ta faze? N kumesa primeru ta buska serenidadi na mi, pamodi N tinha ki ta sta dretu, N tinha ki ta atxaba ikilibru deja ku mi mesmu, dipôs ku nha vida prufisional, serenidadi dentu nha kaza i dipôs ku kel otus pesoas. I N fla, i N ten ki ta atxa un soluson. I poku a poku, pamodi kel nomi Serenidadi Soluson li foi un simenti ki dja naseba dentu mi, mas ki N ka tinha tantu klareza. I poku a poku N ba ta tene serenidadi na nha vida i en paralelu N ata da soluson pa kel otus pesoas. I automaticamente nomi ben Serenidade Soluson, já agora ta ledu Sinheridade, pamodi kel N ku tilde é un N di spanhol, kel tilde la é ta faze-m pensa na un kaminhu, pamodi kaminhu nen senpri é é planu, ten altus i baxu, sima un montanha. Nton é kaminhada di imigrantis. Pur isu ki N poi Sinheridade. I tanbê pa distingi, pa da un otu toki, pamodi izisti várius inpreza ki txoma Serenidade. Nton, poi kel N ku tilde la pa kel inerjia pozitiva, pa da kel toki. I N atxa ki ten tudu a ver ku mi, pamodi mi é un pesoa un poku diferenti tanbê, né? Humildi i ki gosta di prende i ki krê partilha. Exato, yeah. Oh, bem interessante. Obrigada. Obrigada pela Miss explicação Helena, ta e spera ki dja bu intende-m. Será ki sta klaru? E aí, José Monteiro, ele fala, mas com o tempo me pode fazer sim, aquele mesmo trabalho lá, ele está nos Estados Unidos, ok? Ele fala, mas um de que exemplos me gasta $1000 com vacina, mas, no entanto, a vacina era grátis. Que ele tá, tá acontece? Bom, que ele foi nos Estados Unidos, né? E por acaso nunca tive casos de que lá, mas ta existe txeu, ta existe txeu caso, pamodi horas que nunca tene solução, horas que nunca tene conhecimento. Hoje em dia, conhecimento é poder. E manhã, e tudo que as informação que não tá atxa gratuitamente na biblioteca ou na internet, talvez no futuro pode ser pago. Então, te acredita que conhecimento é chave e te ajudando a dar menos topado. Yeah, é verdade. Ok, está ali um senhora também que depois me pergunta, ok, puto dizinha, então, então mandar uma mensagem. Está ali um Edna, tem uma coisa que fala. Manca se Edna está na França, Edna, se que ele pergunta ali tem a ver com... Bom, não, não tá, não tá põe. E Edna fala, boa noite, interessante, a mim tem filha de meu marido que vem com 11 anos, pai com português, esse cada documento de fica sem ele até hoje. Prefeitura que te dá resposta, desde 2019 que põe dentro esse cadal até ainda. Nunca sei Ok, se tem a ver com excelente pergunta. E acho que não tem que estar fazendo segunda parte de live, não onde tá responde pergunta. Mas uma pequena resposta para Edna. E viagem e assuntos de documentos na França tá começa antes de chegar à França. Ou seja, Ah, modo está que na vou entrar França, ok. França. Vou entrar à França de que maneira? De maneira legal? Ou seja, o menino tinha visto quando ele chega à França, ele chega com que tipo de visto? Visto court séjour ou visto long séjour? Na onde que faz o pedido de documento? Foi na que site? Vou envia tudo o documento. Boia documento que era preciso. Situação muda até hoje. Então, tudo que ela é pergunta que não tem que estar fazendo. E, sobretudo, muito importante, quando a pessoa chega e dentro da França, coisa que faz? É enregistra-me, é registra, e põe número de visto, e vai num site que registra. Tudo que ela tá julga, tá entra em jogo. Então, quem tá aconselha a Edna, e entra em contato comigo, e assim não tá, fala especificamente desse caso, como de cada caso é um caso. Ok, e pergunta o número, nunca sabe, qual, te aproveita para falar o número que pessoas podem entrar em contato com o Elisete. Sim, a minha está particularmente presente na WhatsApp, eles podem contatar através de 07 60 20 60 14. 07 60 20, não, desculpa, 07 60 20 60 14. 07 60 20 60 14. E também, a partir de segunda-feira, então põe um formulário online na tudo nas redes sociais, onde pessoas podem tomar rendezvous e, sobretudo, esta, preenche o formulário para não entrar em contato com esse. Ok, já escrevi só o número ali, sim, de pessoas estão olhando a coisa. 07 60 20 60 14. Exatamente. Então, depois só na chat esse pessoal tá no comentários, pessoal que foi de panha. Ok. Ok. E aí, Edna já vou a lista, contato de Lisete. Não sei se também. Misilene. Não sei se Misilene tem um contato com ele. Falei, menino, nós pode bem na Elisete de olho fechado e tá resolve nos todo o problema. Nunca sei se foi algum de cliente. É sempre Não, bom por ouvir acaso, clientes também. Helena foi uma das pessoas que dão força para a rede social, para é um trabalho que não tem no coração. E já agora, Serenidade e Solução, bem também daquela ideia que nós, povo e africano, Nós nu ta sta sénpri na bóita di dia-a-dia. Nu ka ten ténpu nen di konsulta nos fixi di pei pa nu odja si tudu sta dretu. Nu ta krê faze kuzas dretu i nu ka tene kel ténpu pa nos. I N ta lenbra na Kabu Verdi, N ta odja nhas grandis ta da vóita, ka ta ten ténpu pa es. Na Europa, mesma koza. Manxe kóre, ba trabadju, fin di simana dja kaba. Tanbe di la ki ben serenidadi. I Miciliana, obrigada pa bu apoiu. E da-m txeu pontapé pa N ba redi sosial i dja ten más di anu. I oji N ben ku apoiu di nha família, di nhas amigus, di nhas klientis i tudu konhisidus. N ta agradese desdi ja i N sta realmenti gratu pa pa tudu ki nhos faze na nha vida. Yeah, kel é bunitu ki ten apoiu di famílias i amigus é, é bunitu dimás. Yeah. E Silvia, Silvia sta ta pergunta qual que é bu página. N ta kre tanbê nome é sima kel ki sta na, na bu ekran, né? Exatamente, yeah. Ok, di manera ki sta skritu na ekran pa baxu di fotu di Lisette, nhos pode oia la sta nomi di pájina, tanbe N poi na na di Papia Kriolu, nhos pode ba, acho ki acho ki tene, si, si ka tene link, tene nomi, nhos pode kalka riba di nomi, nhos ta sigi. Yeah. E por acaso N ta sta más ativa na WhatsApp, Facebook N kria desdi mês di abril, mas foi resentimenti ki N kumesa ta alimenta. E Instagram foi há 2 simana mais ou menos. E a ta ser bem, bem aceito. N ta agradece tudo pessoa pa ses apoio e pa ses motivason. Ok. Yeah. E acho que tinha ali mais um, alguém que falou alguma coisa, para eu olhar aqui. Ah, bu envia pro Instagram. N ta envia, sim. É mesmo nome que com o Facebook. Serenidade Soluson. N sem tilde. Ok. Serenidade Soluson. Yeah. Tanbê Maria Alice sa ta da se depoimento, e fla ma el me prova ma, pa, pa nhos pode ba na Elisete. Ok? Mais um Obrigada, Alice. cliente. Alice também é um de minhas clientes super especial. Lembra que eu tinha um caso, me tive que batalha teu, mas não consegui. Ok. Yeah. Ok, pessoal de fla ali sim de nome de página, em cima está escrito lá assim na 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 se fo, na se ecrã, nhos pode seguir página, ok? Se a pessoa está perguntando onde que bu ta sta na França. Na França, N ta sta na Île-de-France e N ta faze um trabalho ku nha parceiros na onde N pode N ta recebe pessoas online que seja na na Paris ou na outros lugares online e depois N ta faze um trabalho ku nha parceiros pa nu pode ter um local na onde nu pode encontra, na onde nu sinti aquele calor humano, pamodi nós é serenidade. N ta acredita que o acompanhamento e de forma, pamodi tem pessoas que ka sabe navega na internet, tem pessoas que nem computador ka sabe abrir e nu ta pensa naquela é uma solução também que nu kre ten uma estrutura na lugar na local físico. Ok, já. Também era uma das perguntas que quem tinha para mim também tem txeu dificuldade. Às vezes mesmo pequena que já tem experiência, mas é que tudo coisa que alguém sabe fazer também no computador e ou na internet. E hoje em dia, e não sei se infelizmente ou felizmente, acho que está quase nada mais gosta que a internet, né? Então, usa usa internet, mas pronto. E quem usou é a Elisete está ali, está faz acho que quase tudo, então. Pessoal, o número de Elisete está na Licindi, na, na minha ecrã, onde que nós pode entrar em contato com ela através do WhatsApp, aquele número de França, ok? Através do WhatsApp nós pode falar com ela, é a melhor maneira para nós falar com ela. Ok, não sei se está ali mais alguma pergunta. A Adria também está a dar seu depoimento sobre Elisete. Fala, Elisete te motiva, é uma pessoa quem é que entra com ela, que te perde, mas te avança. Yeah, Gratidão então, imenso. Gratidão. Para hoje, Alicia. Yeah. Geralmente, eu quem tá gostava para alguém fazer para mim, quem até quem tive tá fazer simplesmente. Exato, é verdade. Aquela... E N ta akredita ki nos ansistrais, nos grandi, faze txeu pa nos. Yeah. N ten, pur izénplu, nha donu, el sta sen pé, el sta sen perna, mas ala el la ta kati-kati, fla, gósi el ka ta trabadja, né? Mas el sta la ku si mural. Ami, nton, ki nha pais invisti na mi, pô-m na skóla, N tive oportunidadi di studa na grandi skóla i N ta lé, N ta skrebe i N gosta txeu di prende. Nton, pakê ki N ta guarda konhisimentu sô pa mi? N ta partilha ku Exatamente. otu algen. Obijetivu é pa nu avansa más rápidu i midjór i más lonji, tudu djuntu. É verdadi. Ok. Maria Alice sa ta fla ma foi um caso que vai mais de 8 meses e bu consiga. Então, bu também é sima uma advogada, né? Epá, N ta tenta. N ta tenta, ya. Ok. Bem interessante. A bo bu teve alguma formação pa kel-li? Bu fla ma bu studa na vários sítiu e também bu fla ma bo é formada na Turismo e management. Em turismo. E sim. E N prende pa experiência. N prende na pa experiência, mas a mi é, N ten 2 mestradu na área di turismo e management. Mas dipôs ki N abri es auto-entreprise, N ata forma poku a poku. E, e através tambi nhas parserus ki N ta prende. E através pesoas ki ta tene pergunta ki mi N ka tene rasposta na mumentu. Nton N ta lé, N ta piskiza, N ta txiga pertu di pesoas ki ten konhisimentu pa N pode pa N pode persebe i dipôs pa N ba splika otu algen. E Yeah, ok. N tive tambi trabadjus na undi ki N trabadja na grandis enprezas fransês i tanbe na internasional. Djuda-m bastanti pamodi N ta trabadja ku pu N ta trabadjaba ku públiku nasional i internasional. Tive diretoris, managers, N ta agradise-s pa konfiansa ki es faze-m pamodi N prende txeu ku es. I komu es foi un líder i pesoas ku vizon, djuda-m txeu tanbe, né? Yeah. I N ta toma tanbe izenplus na nha família, izenplus na komunidadi, ki é pesoas batalhadoris, ki é pesoas valenti. Nton, N tene kel kuriozidadi di prende pa N partilha, sinplismenti. Yeah. Não, tem txeu base, algen ku 2 mestradu i ku speriênsia, kel-la dja é, acho ki dja sta más informada, né? Obrigada. Txeu, txeu Mas é base, sempre N sim. gosta di prende, N gosta di prende, N gosta di partilha konhisimentu. Yeah, kel-la é bom. Yeah, e bom, bo quase já respondi tudo as perguntas que tinha ali Ah, é? Yeah. Yeah. Mas não tem nenhum que também pode perguntar, ok, qual que é a maior dificuldade na tudo que esse tipo de serviço livre? Tá passa alguma dificuldade, algo que às vezes tapou assim, travado, tapou, pensa, será que está na caminho certo? Será que tem alguma dificuldade? Epá, dificuldade é sempre, mas é dificuldade que ka depende de mim. É dificuldade que é independente de ma volonté. Por exemplo, atualmente, N ta trabalha com senhora e por acaso nem que faz parte de comunidade, mas encontro um marido e encontro um marido, es bem es casa, já tem X anos. Só que marido, infelizmente, que muito adapta com o clima e marido que muito gosta de trabalho. Então, é da abre. E como mulher casa com ele, e consegue documento com aquele homem, né? Então, homem já dá de abre, mulher gosta e precisa renovar documento, mas mundo que está fazendo para renovar aquele documento. É preciso, por exemplo, o boletim de salário daquele homem. Então, como nunca tem aquele lá, é um pouco de dificuldade para aquele senhor. Mas, graças a Deus, e existe lei onde tá tem exceção. Então, é aquele detalhes lá que tá hoje, para hoje, muito que tá faz. E acaba com aquele senhor lá, ele tá sofre violência na dia cotidiana. E como ele tinha prova, hoje, não tá muito aquele, não tá, prepara tudo que as prova para não mostrar, mas ainda bem que homem vai. Então, graças àquela, I N ten kuazi serteza ki el ta konsigi se dukumentu, pamodi ten re i lei ki ta fla en kazu di violensia, si pesoa kaza ku un, pur izenplu, un fransês, i la normalmenti el ta konsigi kel dukumentu. Ba ta odja. Nton, pa rizu pa rizumi, difikuldadi ki N ta pasa é más difikuldadi ki ka dipende di mi, ki dipende di strutura más altu, komu prefeitura i é algu ki ka sta na nha mô, ki ka sta na nha alkansi. Ok. Yeah, interesanti. Bu ta poi às vezes tanbê pesoas em kontatu ku otus profissionais, né? Além di. Exatamente, yeah, yeah. Ok. E Yeah, xa N da un izénplu, N ka sabe si sta un sinhora ki e ten más di 40 anu i N tive prazer di akonpanha-l pa se diploma di konsier konjugal i familiar. Pa kenha ki ka sabe, é un prufisional ki ta kumunika ku família, ki ta kumunika ku ku kazal ki tene difikuldadi. Pode ser difikuldadi di di komunikason, difikuldadi di di tudu, né? I kel sinhora la, N akonpanha-l pe pe rediji si memória, pe konstrui si memória. Memória é un tezi. I risentimenti li, el konsigi si diploma. I oji, é ku grandi prazer ki N ta anúnsia ma el é parseru di Serenidadi Soluson. Nton, tudu kes pesoas ki tene alguns difikuldadi, ki seja na família u na kazal, e pode entra diretamenti ku Serenidadi Soluson, na vez di mi ki trata kel asuntu la, N ta pô-l en kontatu ku kel prufisional li ki studa pa kel-la. Oh, uau! Txeu interesanti mesmu, várias coisas mesmu. Dja oi, é ka só prixi papel mê. Nau. Tem Di muito, trás di tem muito papel sta mais. un umanu, sta un ser bibu. Exatamente. Yeah, yeah, aquela que te ajuda, te pô pessoa mais em. Nunca sabe, né? Às vezes, ainda acho que foi semana passada que a Nata falava aquele com outra convidada, né? Às vezes, cabo-verdianos, nem, nunca ta, ta fala, e africanos em geral, né? Nunca tá muito, às vezes, confia nos nossos próprios patrícios, às vezes, para resolver aqueles tipos de problema ali. Às vezes, não prefere para pessoas de fora, para muitas vezes nunca tá sentindo, talvez, aquela confiança, ou não tá sentindo, talvez, uma aquela pessoa que tá guarda, talvez, assunto, né? Yeah, e, infelizmente, é uma coisa que não tô a tá acontece, mas é bom que não sente que tem pessoas que tá entendendo e que não tá sentindo segurança qual para tratando de nosso assunto e que ela bota transparência, tá transparência na boa e pelo que a pessoa tá falando assim de. Então, que ela é Yeah, é importante. verdadi. Odja, N ta, Yeah. N ta intende, N ta xinti u ki N ta fla, pamodi N ta tene klientis ki ta ben na mi ta fla-m, odja, i N tive kel kazu li, mas talvês flanu é faze di si jeitu, é faze di si manera, é faze ku si konhisimentu. É tenta djuda pesoa, mas talvês ka da sertu, pamodi é kel falta di konhisimentu, né? Yeah, exato, I yeah. ami tambi, N ka sabe kuzas, N ka sabe tudu kuza. Kada dia N ta prende, kada dia, i óras ki N tene dúvida, N ta entra en kontatu ku nha parseru ki é jurista, otus é adivogadu, otus é. Pur izénplu, oji N tive un kazu super spesial, N ka sabe si kel pesoa sta li. Pesoa txoma-m, fla-m si, i dja txomaba mi antis, dja toma si konsulta i foi un konversa interesanti ki N ten ki ta ki N ten ki ta konta nhos, talvês pode sirbi otu pesoas. El fla-m si ma na Kabu Verdi mi foi taxista. Nton ma oji mi kre povu kabuverdianus i povus en jineral, en jineral, sta kada vês más konsienti. Nton si obijetivu é invisti pa ten un sugundu saláriu. Gaju super intilijenti, até N parabeniza-l pa kel-la, pamodi kel-la ki é obijetivu, né? I el fla-m modi ki el pode faze. Ok. I kómu mi N piskizaba antis, N fla-l, N faze-l diferentis perguntas pa N intende si karta di konduson, kantu ténpu ki el ten, si el ten rejistu kriminal ki sta virjen, si si stadu fíziku modi ki sta i sobritudu si el tene ténpu pa el faze kel trabadju la en paralelu di kel ki el tene. I foi super interesanti pamodi N tive ki txoma Chambre de Chambre des Métiers et des Arts, N tive ki txoma i prefeitura di polísia pa N pode sabe si é posível ou nau. I kel pessoa li i, inda ka toma disizon si nu ta trabadja djuntu ou nau, pamodi N ten ki ta envia-l orsamentu pasu a pasu, kuzas modi ki nu ta faze. Mas é é perguntas ki às vezes nen ka ta tene resposta diretamenti. Nton ami N ka sabe tudu. So N sabe ma N ka sabe nada, né? Nton, kel spreson la signifika ki nu sta li pa nu prende, nu sta li pa nu avansa i más inportanti é di nu ka para di prende. Exatamente, é interessante mesmo. Yeah. Está ali várias pessoas te dá, te dá força, te dá parabéns pelo trabalho, mas depois botava a live, bota pode oi, para me deixou demais, nunca te consegui pôr ele sim, pessoal, obrigada por força que você deu. Muito obrigado. Jolie, yeah. sabe uma coisa? Do yeah. Papel Crioulo, não te lembra na 2012, quando na minha conta Facebook, do Papel Crioulo era um pa, e é uma página que sempre está baba para tomar novidade de nossa terra, para tomar novidade de nossa comunidade. E é incrível. Não te lembra daquela imagem que está aquele vovó que está falando, minha filha. Yeah. Então, lembro daquele conselho lá, é incrível. Hoje está ali a fala com nós. Obrigado pelo trabalho que nós está fazendo para a comunidade. Eu gosto de daquela pessoa lá que boa é humilde, está partilha trabalhos de companheiro. Aquela energia positiva que eu tenho. Então, lembra o vídeo recentemente que eu vou fazer, só na partilha e só na comer pastel e chile. E então agradeço a todas as pessoas que até dão apoio, que até enviam energia positiva. Nunca tem possibilidade de ler as mensagens, mas depois não toma tempo, não lê comentário, não responde as perguntas. E os pode também entra diretamente em contato comigo, que não tá, que tá, que tá responde de forma personalizada. O objetivo é de dormir sem dúvida. A partir de lá, a vida de imigrante, nossa vida de imigrante, está a ser melhor. E horas que não está bom com nós mesmos, que não está sentindo direito com nós mesmos, nossa família está está melhor, nosso filho está está melhor e nossa comunidade está está melhor. E que ela é para quê? Para não avança e para não investir na nossa terra. Aquela que não quer. Não quer ficar ali sendo na frio? Claro que não. Não quer fazer aquela ligação, ida e volta, né? Exato. Então, tá motiva todo imigrante, pes continua a tá fazer o possível para realizar seu sonho. Apesar de dificuldade, nós castanho, nosso problema pode ser idêntico, pode tapar com outros problemas do outro alguém. É que é idêntico, mas é similar de que outras pessoas. Então, nós está só. Quem nós tem medo, quem nós tem vergonha. Então, falei que lá, como a mim, no início, não tinha tinha medo, não tinha vergonha, a pessoa está fazendo a troça a mim. Não está falava, esse que está entendendo a mim, está falando, madame, pouvez-vous répéter, s'il vous plaît, sobre está basando como nunca sabe que palavra tu utiliza, pô, nunca sabia falar. Então, quem sente medo? É interessante até o que está falando, aquela de página também, até para de pronto, como a maioria de pessoas sabe, página foi começado para minha irmã e página, e, então tudo aquele trabalho ali foi começado para ele e na tá continua dentro de que ele a mim é que igual a minha irmã, mas tá tenta fazer que ele que coração tá, tá, tá identifica dentro de página que eu vejo com pessoas. E, enfim, então, que tá ser, nunca que tá ser igual a minha irmã, mas tá tenta fazer aquilo que mim não sabe, aquilo que mim tá sente, né? E então, para mim, yeah. E aquela que não gosta, a boa, alguém, nenhum alguém é que é igual que o outro, e aquela que está a fazer diferença no nosso mundo. Imagina a boa, tá, tinha um alguém que está a fazer a mesma coisa que o boca, tá, tinha piada. Exatamente, aquela. E a boa tem alguém, às vezes não está podendo na tinta, está falando empreinte digital na francês. Cada É impressionante. e empreinte é diferente, e ainda bem, quer dizer que a boa tem um bom potencial. Vou pilão de mulher, ele também pilão de mulher, mas nossa inteligência foi coletivo. Hoje, e começa e a boa continua. E aquilo é que não crê. Não crê deixa algo de positivo para a geração futura. Então, também, nós tinha força, tinha motivação para continuar. Yeah, yeah, obrigada. E te seria, sabe, pamodi até bu descreve um bocadinho sobre bo, pamodi a mim não tanto, mas minha irmã também um bocadinho, era um bocadinho calada, reservada e tinha sua capacidade, mas é que tinha aquela confiança de mostra, né? E então, e hoje pensa, Tobia, coisa que a pessoa está falando assim, dita, seria teu prazer para ele e não sabe, mas seria mesmo teu prazer de ouvir. Pamodi, yeah, nós é pessoas que no criado simples, sem coisa nada, e hoje aquela página ali, apesar de teu coisa, mata faz grandes trabalhos, não tem noção que está fazendo grandes trabalhos, te ajuda teu pessoas na várias coisas, e então que ela também está falando, pessoas que era que era simples, minha irmã que tinha nem que até olhava alguém na roça pop, que tinha aquela confiança que olhava alguém ali assim, na roça. Acho que ele, se estivesse ali, nem que até fosse uma live, para falar a verdade, acho que nunca que até atreveria a fazer uma live. Mas pronto, e então acho que seria mesmo um prazer de uma pessoa assim, uma boa, e também um flamba, já está a seguir página há vários tempos e admiração, então obrigada por aquela também. Não, obrigada a mim. Para já vou conhecer, vou com o irmão, está completa acompanhar muito bem. Eu gosto de o que o tá falar e uma criado simples e aquela que está fazendo diferença. Aquela que está fazendo diferença. A maioria de pessoas que não se com tudo é um pouco delicado para esse futuro, como a já que está saindo dessa zona de conforto. E tem tudo. Então, como é que tá a busca se tem tudo? Então, esse que não está aprendendo com vida. Então, continua, compara, continua. Obrigada, E sobretudo, obrigada. aquele bom humor lá que você tem, aquela alegria lá, contagioso, continua. Ah, obrigada, querida, obrigada. Para nós tudo. Prazer. Ok, então, acho que tenho mais uns duas perguntas ainda. Sim, e onde que as coisas, pronto, vou falar, mas tem parcerias com outras pessoas, onde que eles têm esta motivar e onde que você também você tem informações. Agora, sabe se tem parcerias com associações de imigrantes, tipo cabo-verdianos, principalmente, se nós tem alguma parceria com algum, para também onde que tinha pessoas estava apoio várias questões da associação de imigrantes, falando sobre aquilo, se é uma coisa que você trabalha junto com a associação de imigrantes, principalmente cabo-verdianos, né? Por Não sabe, acaso mas é na França algo tem seu. Desculpa? Yeah. Não, não sei, mas na França tem bastante associações de imigrantes também, Tem tem sim. bastante. Yeah. Yeah, tem eu sim, e por acaso, e ainda nunca tenho parceria com a Associação de Imigrantes, mas a gente chega perto de algumas associações, então acredita que é algo que não pode bem colaborar, mas está aberto para proposição, e, é algo que a gente acredita que no futuro, e não tá gostava, como de, a mim, empreendi com a associação, tá fazendo, tá fazendo parte de uma associação quando vim à França que chama Aujourd'hui vers Demain. Então, agradeço que as pessoas lá, como ele foi com esse que tive a primeira experiência, tinha mais ou menos e 14, 15 anos, e recentemente eu estava na Associação Nostalgia de Cabo Verde, eu tive que parar como de, nunca para, como eu acho que não tá fazendo parte de uma associação, é sempre. E um hoje tinha imigrantes, um hoje tinha pessoas, empreende com esse também, e tá agradeço o trabalho que a associação está fazendo para imigrantes. Não só para imigrantes, mas também para aquelas outras pessoas, e também que as conexão que eles têm com a nossa terra Cabo Verde. Recentemente, houve chuva na Cabo Verde e a Associação Cabo-Verdianas, eles juntam, eles fazem um excelente trabalho. Ngacha foi tão bonito, então enviar as minhas forças e a motivação para eles continuar. Respondendo a pergunta, então gostava sim de colaborar, Serenidade Solução, quer colabora com associações cabo-verdianas na França. Ok, bom, seria um belo parceria. Que te aceita ganha sempre quem aqui mestre e aquela seria bem positivo, yeah. Ok. E yeah, para não bata finaliza, que conselho que você dá para uma pessoa que te chega gosta na França? Que conselho te dá para pessoas que chegam na França? Epa. Um alguém que Yeah. Conselho que te dá é, Primeramenti, ka bu skese di undi ki bu ben. Pamodi si bu sabe abo é kenha, si bu konxe bu kabésa, si bu konxe bu identidadi, bu ta tene txeu orgulhu. Nton, óras ki bu akau ki pesoa da un palavra ô tenta abaxa-u ô tenta diskrimina-u, komu bu konxe bu kabésa, bu konxe bu kultura i ki abo ten orgulhu di bu kultura, bu sabe resposta ki bu ta da-l. Nton, djobe konhisimentu, tenta intende kenha ki bu é, tenta intende bu identidadi, pamodi é bu identidadi ki sénpri ta kaminha ku bo. Triseru pontu, N ta N ta fla-s ma es ka sta sô, ma prubléma ki es ata pasa, otu imigranti ata pasa. I oji izisti Serenidadi Soluson, izisti tanbe otus strutura, izisti otus pesoas ki ta faze es tipu di trabadju li. Nton, pa es ka fika na ses kantu, pa es ka fika na solidon, pa es tra se dúvida, pa es avansa poku a poku. I, sobritudu, pa es ka para di di prende i pa es ka skese di undi des ben novamenti. Ok, acho que já, já não responde tudo. Nunca sei se tem mais alguma coisa que eu queria deixar. Pessoal já, já fica quieto, tudo alguém tudo ali se, se esforça, né? Mas ninguém quer deixar mais mensagem. Obrigado pela força. Mas penso que fica quieto, não. Não nos está ali para não fazer nos vida melhor. Não sai de Cabo Verde, no bem, com bagagem cheio de sonho. Então nunca pode ficar quieto. Exatamente. Não está ali também para não honora, para, na francês está falado honorer, nós grande. Minta pensa sempre na Amílcar Cabral. Coisa que nós grande, coisa que nós ancestrais fazem para nós. Eles fazem tio e naquele tempo, eles que tinha internet, que tinha tio livros, hoje não tem aquela. Exato, é. Então, se eles conseguem, nós então ainda não temos mais força para não conseguir, né? Exatamente, yeah. Eu resumo, eu sei tudo. Então agradeço a toda pessoa que disponibiliza para bem passar aquele momento agradável ali conosco. Me grata de fundo minha coração. Obrigado a todas as pessoas por suas bênçãos. Obrigada do You Papel Crioulo por esse convite ali. E então acredita que não está tendo um segundo parte, onde não pode responder pergunta, onde não pode falar melhor de um tema, até não pode fazer alguns ateliês ou algo que pode interessar a comunidade. Ok, com o prazer. Gosta. E a pessoa que você está pedindo números, número de Elisete está ali cindinho, pode trazer, aquele número de França. Nos podem entrar em contato através de WhatsApp com o Elisete, ok? Acho que alguém falou para e-mail, tem pessoas que tá preferem e-mail. É Serenidade Solução, se mantém o nome lá, sem til, e @gmail.com. Ok. Yeah. ouve, pessoal. Sim, live tá fica registrado ali na página, tá fica só durante um mês, para de Facebook e depois tá atrás. Mas está na, depois na YouTube de Cecília Vicente, tá fica lá registrado Ai, é, sempre. Aí, a YouTube. A minha cria a minha rede social como. Não, você está na Facebook. Tempo, igual o senhor já está pondo na YouTube. Oh, yeah. Inglês oh my goodness. Yeah, infelizmente a live gosta já está paga no Facebook, então não está registrando no YouTube para ficar para quem aqui crê depois hoje. Então fica lá registrado, yeah. Mas também quem aqui crê pode gravar live ou pode fazer download, acho que está para fazer e tá guarda também, yeah. O Flan, se tem algo para falar, então, agradeço realmente tudo que as pessoas que fazem, pessoa que me que dá amor, que apoiam. Então pensa particularmente nem apoio com a mãe, nem as famílias, nem as irmãos, nem as amigos, nem a Epá, tudo que as pessoas de longe ou de perto que fazem algo para mim, para as famílias e para a comunidade cabo-verdiana, para nós, para nosso povo em geral. E então agradeço também França, como a de França dá uma oportunidade, Irlanda dá uma oportunidade, e me estou gratas a tudo que as pessoas lá. E recentemente, pessoas mesmo que estão chamando, que estão pedindo parceria, estou grata para aquela. E tenho certeza que é um projeto que começa hoje, mas me quero fazer possível. ki ta kontinua manhan, ki mesmu horas ki N ba pa otu mundu, ta sta kes pessoas ki ta kontinua ku el. Pamodi nós, encore une fois, nu tive txeu difikuldadi, nós grandi tive txeu difikuldadi. Nton nós, hoje ki nu sta li presenti, é pa nos fidjus tive menos difikuldadi ki kel ki nu tive hoje. E N ten serteza ki djuntu nós é más forti. Exatamente. Boa. Obrigada. Realmente. É sempre para nunca Merci esquecer de onde que beaucoup. nos demos. Thank you. Ok, obrigada, boa, Elisete, pela boa maneira, pela simplicidade, de fazer, eu tô tão animada na mensagem, estou... Epa, É um vou alguém que também, um curso assim, um curso assim, tá fazendo tão feliz, então fica assim, Ave Maria, creio ainda mais ganhada que mim. Não, aí, não tá partilha mesmo o valor. E Yeah. é normal. E se não, não tem, a Yeah. nós é Simão Velha, se não não está feliz, se não não está contente, que vale a pena não guarda para mim, não Yeah. partilha com Yeah. outras pessoas. É É Simão Velha, verdade. não está sendo É verdade. companheiro e depois no estúdio não está brilha. Continua a Yeah. ser aquela pessoa maravilhosa ela que boa e, sobretudo, aquela Exatamente. alegria ela que te contagia a pessoa. Se não gosta de teu. Obrigada mesmo. Até queria fazer uma pergunta que se você pensa depois vai a Cabo Verde um dia fazer alguma coisa, nunca sabe se tem naquela área ali, né? O Cabo Verde também tem serviço, também é de serviço, né? Mas é uma coisa que te interessa algum dia. Claro que tem. Serviço é teu, Yeah. que até para fala, mas também sempre, o que sempre anima é que nunca te esquece nunca de onde que vem. E Cabo Verde dá tudo. Não tá falando Cabo Verde dá tudo, que África dá tudo. Como é lá que não tive aquela base. E é de lá que não vem. E se é de lá que vem, é lá que encravei. Então, E, tá bom. Eu já espero que um dia no estudo não te contra ela. Desculpa, quem entende? Ele já responde a pergunta ou não? Sim, eu respondi, sim. Espero que um dia no estudo não te encontre lá. Yeah, não te espera. Exatamente. Obrigado, tudo bem. Obrigado, universo. Obrigada, do Papi Crioulo. E obrigada, avó. Muita força, parabéns e obrigada, avó, também, eu para sou o de projeto. E não está sempre ali. Às vezes, desculpando também, é demorada para responder mensagens, mas. Não, está excelente. Yeah. Epá, Mas pronto. e serenidade, não preocupa. Nós nunca temos pressa, não? Nós é serenidade. Que vale a pena. Que importa se você toma obrigada. 2 ou 3 anos. Não importa o que você tá fazendo. Yeah, momento certo, yeah. Yeah, Enfim. não existe nada por acaso. Yeah. Ok, então deixa só no fim dali com uma mensagem de um seguidor, a Daniela Pereira, que fala: Teu orgulho de Bonha Guerreira, forte, forte, a forte fala bonito, a boa é um exemplo para muitas pessoas estavam na escuridão, mas graças a boa hoje Jesus é uma luz na fim de túnel. Gostei super, uau! Muito Que obrigada, bonito. tia emoção, obrigada ao estudo, obrigada à família, obrigada aos clientes, obrigada a tudo alguém. Obrigada, universo. Exato, obrigada. Então, feliz noite, tudo alguém, obrigada. Feliz noite, gratidão imensa, Deus fica direito. E um bom fim de semana. Tchau, Elisete, fica Obrigada, bye direito. bye. Thank you. Tchau, tchau, tchau. Obrigada, Tchau. Deus Heloísa. mande sempre com serenidade. Nos tudo. Tchau, tchau. Amém, amém. Obrigada, Tchuca. Beijinhos.